wazifumu kodi mwaiva nkhani ya pastor uyu. Pastor ameneyu wapha atsikana okwana 4 ndipo amawukirira mu chalichi mwake. Pastor ameneyu atsikanawa amakoka kapena kuti amaweza kuzera ndifuna ndipangireni perform miracles, ndifuna ndipezire nazimuna ndi zimene amapanga, kapena ndifuna mubwere nzakupempherereni mwapaderadera mamemba za church akapita ndi zimene amapanga. Ndakuti wakhala panga zimenezi kwa atsikana ochuluka, ena amauza kuti ngati mufuna mwayi wa ntchito mundipeze ku ofesi kwanga nzakupempherereni. Ndakapita atsikanaja kaya azimayi akapitako amapanga zakezo ndikuwagona kenako nkuwapha ndi zimene amapanga. Ndakapanga chonchija amatenga thupi lija kukalipirira mu chalichi mwake. Ndi mtsikana omaliza amene anampanga zimenezi anali mtsikana uyu. Mtsikana ameneyu adapitanso ku chalichi kuja, anapanga zimene amapangazo, anamukwiranso. Ndiye kudapezeka kuti anthu akwawo azibereka mtsikanayo amansakasaka. Anapita ku polisi kuwasegula mulandu kuti munthu asowa. Zotsatira zake munthu mmodzi adamuona mtsikana uja ali ndi pastor, ndiye adawauza anthu aja, mtsikana amene mukumufunayo munthu omaliza amene namuona naye ali limodzi adala pastor, tapitani mukafunse pastorwo. Apolisi adapita kukafunsa pastor aja, pastor uja amakana. Mtsikana ameneyu sindikumudziwa, mtsikana ameneyu monga mukudziwa ku chalichi kwanga kumakhala anthu osiyanasiyana ndiye singathe kuloweza nkhope zonse. Ndi apolisi aja ataona zimene akamba mbusayo ananena kuti china chake apa sichili bwino. Ndi adapita kukapanga seji kwawo, anapitanso kukapanga seji ku chalichi, anapeza malo amene akumbidwa chakumene. Zotsatira zake adamfunsa pastor uja, apapa munakwirirapo chani kapena kuti pali chani, chinachitika ndi chani? Ndi pastor uja adakanika kuyankha. Zotsatira zake apolisi aja adayamba kufukula, adapeza thupi la mtsikanayo ndipo anapezanso thupi la atsikana ena pamodzi. Anthu osewa adalipo 4. Ndenda bwana nkhani imeneyi ndi cholinga choti anthu ena ake mukhale osamala, kumakhala osamala kuma church amene mukupita. Ndipo azibusa akakuwuzani kuti ndifuna ndipangireni pemphero lapaderadera, osamangovomereza zina zilizonse, chifukwa chakuti anthu amene akuopsa ndi azibusa ndi anthu amene akuligwira baibulo ndi amene akuopsa kwambiri. Ndiye chonde khalani osamala.